דערציילט נאך א מעשה ביים דברי חיים, ר' מעכעלע פלעגט עס דערציילן, ר' מעכעלע פון נתניה, ער דערציילט אז דער הייליגער דברי חיים האט אמאל געזאגט פאר איינעם ער זאל ארויפגיין אויפן טיש זאגן בדחנות לעם החתן, זאגט רבי איך קען נישט, רבי איך קען נישט! האט ער אים געזאגט גיי ארויף און זאג דער חתן הייסט ניסן און די הויזן איז אים צוריסן. און דער בדחן איז געווארן אזוי אויס מענטש, גיין רעדן לעבן דברי חיים, האט ער געזאגט, מורי ורבותי, ניסן איז די נאמען פונעם חתן און ס'איז אים צוריסן די הויזן. דער עולם האט זיך צולאכט, האט דברי חיים געזאגט, קענסט דאך יא, קענסט דאך יא. זאגט ער, וואס איז דער געדאנק? ווען ער זאגט דער חתן הייסט ניסן די הויזן האבן צוריסן וואלט קיינער נישט געלאכט. אלץ קלאפט, נאר ווען ס'קלאפט נישט, דעמאלטס לאכט מען אויבן אין הימל. די נחת רוח אויבן ווען ס'קלאפט נישט און דער מענטש לאזט זיך נישט. א מינוט פריער האט געזאגט, אפאר מינוט פריער געזאגט אז מבלי אין קברים במצרים אזעלכע דברי כפירה. גלייך נאכדעם ראה שפכה על הים זאגט דער שפת אמת דאס האט מען געוואלט אויסלערנען א מענטש ווען ס'צוקנאקט די מצב אז מבלי אין קברים במצרים מען רעדט אזעלכע דברי כפירה דעמאלטס גיבט זיך א שאקל ראה שפכה על הים אויפן גרעסטן פארנעם. אויף דעם ביסטו דא. מען זוכט נישט דא קיין מלאכים דא. דא אויף דעם ביסטו דא, דאס איז דאס איז די מחיית עמלק און דאס איז דאס איז געווען די שירת הים. ברענגט אין דברי ישראל די וואך א מורא'דיגע מאמר, זאגט אז ס'איז געווען דארטן, די מדרש זאגט די וואך אז פארוואס איז געווען דארטן פרעה נאכגעלאפן אידן, פארוואס איז דאס געווען די גאנצע מעשה, זאגט דער מדרש א משל למלך די מטרוניתא, און בקיצור האט געווארט צו הערן די מטרוניתא'ס קול, זי הערט, זי רעדט נישט. גירה בה את הדוב את הליסטים, האט זי אנגעהויבן צו שרייען, האט זי געזאגט, אוי, דאס טייטש זאגט דער מדרש, השמיעיני את קולך, די אייבערשטער זאגט איך ווארט צו הערן דיין קול, אותו הקול שהיה במצרים, די אייבערשטער ווארט צו הערן אותו הקול שהיה במצרים, דער בחור שרייט נישט, דערפאר איז געווען גירה בה את הדוב את הליסטים, די אייבערשטער ווארט צו הערן אותו הקול. זאגט די דברי ישראל, וואס הייסט עס אותו הקול שהיה במצרים? אותו הקול וואס הייסט עס? ווי דו ברענגט אויף רב חצקל קאזמיר אז דא אמאל א מענטש פארקלעמט ער קען נישט דאווענען ער פארקלעמט זאגט ער די עצה איין זאך דאווען נישט שריי נאר טאטע טאטע אזוי איז עפעס א לשון ער ברענגט עס אראפ דעם לשון פון רב חיים שריי נאר טאטע טאטע דו ווייסט מיין פעקל דו ווייסט מיין צער טאטע ער קען נישט אפילו דאווענען טאטע זאגט ער אים, אם כלל ישראל אין מצרים האט נישט געקענט דאווענען, נישט געווען קיין גלות הדעת, האבן נאר געקענט שרייען טאטע! טאטע! קען נישט דאווענען. מ'איז ארויס פון מצרים און זיי אנגעהויבן צו דאווענען מיט מוחין און מוח גלות וגילוי שכינה, אבער כביכול נתאווה לשמוע אותו הקול שהיה במצרים, דעם קול, צומישטערהייט, צופליקטערהייט, ער שרייט טאטע, צורידערטערהייט, השמיעיני את קולך, אותו הקול שהיה במצרים, פאר גירו בו את הדורות הליסטים. רבונו של עולם האט געוואלט הערן דעם קול, דעם קול. האט מען אנגעהויבן צו שרייען און גלייך געווארן געשפאלטן די ים. נאר מיט די.